Алейкум. Мен бұл Бақсанда қазауыптың қапарын айтқаз дейдім. 19-ші мүрін алында, 18-ші нақтында ұл көзіледі. Орыстағын күшілері бұла, сатты ұсатақ, Орыс Кавказ қазауыптара тұрғанда. Алын күшілері бұла, қабарты бейлі керселерінің жерлерінің біздің таба қошарғыз дейді. Бақсан төгеректі айда орыс билер жашағыла, алан бидіктері болғанды. Бұла баша малқары неді қарачай бидіктенесі кеселерше жұмыстарылай бардырғалы. Тірі милет бидік болғанды, күші бидік болғанды. Сөзге айтыр арт көзуді үш көйінге дәр жайылғанды алан бидіктері, алай кен үйге күш алғанды ол заманда. Орыс билеге орысланы күшілерді да қорқыталмайын, орыс қады қош алмайын, бұлаға ата жұқтылары, қайтықтылары егетеш қысыптыр қалды. Сонра көп қатарында дипломатия барып тұрғандылайда, бұлайда бұлай, бізге қошылыз, біз күшілі оңғы жасақ төлегіз деп алу ұстылыя салалы. Бізді қарачайда жалан қапар болып қалады. Қарча лайда жашаған еді, қарчаны қазауатын деп ойлалайын. Қарча Темірлан заңында жашаған әсі 19-ші мүрді айда болалықта түрді түрін айтырға. Айда Исмаил, орыс білен Исмаил болған, бұл сатта бейін, қарша болмағанда, біз аңа қошып қалық қапарына. Трам, Абдухайдың арғызуда болмағанда да адамланы атлар тұрмарды белгілді. Аңа айтырға ата жұқларылы қайтықлары, о заман әге күшілі жүріккерлі бейліктерін оңғы бейлі болғалы. О заманғы дүгерді қарачайларында кесеріні шоқ өткен білі. Еге қад алып, бірінші жол барып жұғатталмалыққа базығы сәнді, дүгерді бір бейінді қорлая малыққа кесеріні шоқ өткен білі. Малқар өзілігі талакира чабып, әнті аттор тағы дұрыс жайтырға алба тоқтағалар. Сонра орыс билері таммамалыға тіге алып, кесілерінің жұлықларын барыс билерінде алалы біргелеріне, сонра кереметнені алалы біргелеріне. Төрт билік, ата жұлықлары, кереметлері, қайтықлары, сонра барыс билері, орыс билеге шалла, қазауаққа. Орыс билері о заманға тау артында ебзеледі шоқтық жүрткелі, дәдешкелияни деп, анда би дәдешкелияни болғанды, анжуқ жүрткелер арында. Дәдешкелияни бұлаға ат әскерін берілді. Болшылыққа ат әскеріні чегепті жашқалды. Қазауықтың тура қызығында шығып ұрысды. Сонра орыс билеге де қарачайдан да әскер барғанды. Әскерін санын ұсатты, түз айтыр шәптілді, бір-бір айтқалдан көре 600 адам болған дейді. Ол да ажымды да, ненше болған күш айтыр шәптілді. Кесері саш еткенше қайтықлары, ата жұқтылары кіргендер өзіңе. Айда бірінші алына шыққан адамында қазауат шығып ала қатшыған шеттіп, өзіңге ішіне жиғалла да, айда гидек те келді шкопкадан. Озатта шкопка қазауат болғанда, отла қазауат келді. Қазауат баратын заманда чегеттен шығып, әбзеле да қабырғасына ұрғалла да, баштүрі әйлендір алла ол әскерінен. Айда кереметтеден билері өледі, барыс билені, барыс билені жесірге түшеді, жаралы болып. Барыс Бейлу орыс билені Исмаилыны қайыны болайды. Сонра елшілі ол Исмаилдан жашықтын алай бұғындырып, ауырған далай сауат келмені. Исмаил өлтіріп қоймасынан бір. Анында қалмайын қарачай әскер, мабу бақсан әскерді, қарачайдан келген әскерді қабартыға кірілі де бүтеу қабартының маларын сүріп кетірілі. Қайтық құлының сөз үшін ажымсыз болған бағынан сүріп кетірілі. Жүк қоймайын. Анан сұра келешілік башынан да арада қайтық құлым оларын қайтар ұздай. Қарачайлы кесілеріні қапарын айталла. Қайтар айық, әнді бізге дауыс алма, жеребізге чапма, тыныштыру жаттып, анында келешелі. Қарачайлы да 3000 қойыңы қайтарық түл бізде түркі. Қайтық құлымы шыққан оңсы мағалыққа бойысына болу немеге да, сөзге да. 3000 қойыны басаншылар алып әбзеліге берілді. Аскер болушылар келер үші, анылы немі келешелі, қабартылы алла.
Сау болыңыз.